Góðan daginn! Herðu, núna klukkan orðin 8 og ég að fara að þjóta niður í Keflavík og að fara í útvarpsþáttinn minn. Þannig að þetta verður ofboðslega góður dagur í dag. Ég held að sé eitthvað að útvarpsstöðinni, sorry. Ja, herðu, þá erum við komin hérna í stúdíóið, hérna hjá Ljóðbylgjunni og við erum komin á neti líka, þannig að næsta lögudag þá getum við horta á okkur live á augnablik.tv.is og við erum að fara í lofti eftir örstutu stundan eða þegar ég ætla enda þetta núna. Bye bye! 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Ja, herðu, þá erum við komin heim og þá er komin tími á að gefa þessum hérna litla fallega strák eitthvað aðeins að borða. Herra, þá erum við komin undir mörgstöfumboð og við ætlum að skoða bílinn. Bílanna okkar. Long division is a timely process. Subtract through the shadows and darkness. Multiply your movements to shine. Add all your thoughts to equal sublime soul. Long division is a timely process. Subtract through the shadows and darkness. Multiply the movements to shine. Add all your thoughts to equal sublime. The love is us as much as we are falling stars. It's just the way things are. For now, the world owes us as much as we are falling stars. It's just the way things are. For now. Það eru þá komin hérna í Kringluna og við ætlum að fara í Líndísan og finna eitthvað rosa fallegt eitthvað að Baltasar. Það eru komin hérna. Hér sko, það okay. Er það er bara svo lítið að þau okkur að það. Já. Það væri skynsalegur fyrir okkur að taka. Í þeirri stærði eitthvað. Það eru góð helgi. Góð helgi, hún leiðis. Það er stíkað 12 öllu. Það eru, kona fór út í búð á hann í krónuna og hún fór að vesla smá. Nei. Það var eitthvað tilboð, þannig að hún kefti þrjá svona bleiður. Ég held allavega að við hefum ekki eftir að vera með skort á skvísum. Baltasar valdi. Hann valdi þessa. Nam. Fallegur. Já, herðu, við fórum í Líndísan líka. Ég ætla að sýna ykkur hérna hvað við fengum þar. Já, herðu, ég ætla að sýna ykkur það sem við fengum frá Líndísan. Það eru þetta bara hérna lundi og mundi. Það er sama og hann hérna var í myndatökum og þið sjáum þið myndirna akkurat nú. Já, og svo eru hérna, tókuðu buxur með og svo fenguðu okkur smekk á móti sem eru stíl og ég ætla að sýna ykkur annað. Já, og hitt sem við keyptum, það er sængver. Það er þetta hérna. Þetta er enda mjög, við erum búin að vera að pæla í hvernig maður átti að lesa þetta. Maximus Musicus. Maximus Musicus. Maximus Musicus. Nei, Maximus Musicus. Já, þið heyrðu þetta. Hérðu, já, við fengum hérna sængver og kotta vera á móti. Það reyndar snýr svona. Þetta fengum við frá Líndísan út af myndatökunum sem Baltasar var í. Þannig að ég ætla að leyfa myndunum að rúlla bara núna. The world owes us as much as we are falling stars. That's just the way things are. For now.
The world owes us as much as we owe fallen stars. That's just the way things are. For now, for now. Nei, þannig að við bara erum ótrúlega ánægð með allt sem við fengum, bara takka aðeinslega fyrir okkur og ég mæli með því að ég kíkið inn á Ríkisann. Það nú komið tíma á að ég kaupi eitthvað í matinn handa mér og Gorni og ég held að Serrano verði fyrir valinu. Þetta skiptið. Ja, herra, þá ég búin að fara á Serrano og kaupa mat handa okkur og já, núna ég bara leiðin heim og mikið óbóðslega fallegt veður úti. Það er rugl hvað ótrúlega fallegt veður úti og ég eiginlega farin að laka til að sjá timelapseið. Sólar setrinu. Ég náði ekki alveg öllu, hún varð batterislaus hérna á vélinni mín. Ég fattaði ekki að ég hefði þetta setna með leiðslu. En veit ég hvort það að sjá þetta. Þetta bara virkilega fallegt veður úti. Enda lífið æðislegt, við verum að muna það. En guð minn góður, sjá ég hvað fallegt úti. Verum ekki fókus að hana. Þetta alveg virkilega, virkilega fallegt. Hugsalega gæti verið að við förum í næstu viku hérna, eða næstu helgi og við kíkjum aðeins út á land í smá ferðalag og ég persónulega mjög spenntur að fara þangað. Ég ætla ekki að segja ykkur alveg strax hvert við erum að fara og þetta verður svona dagtúr og hérna ég tek ykkur auðvitað með og hérna, ég virkilega spenntur En ég ætla að einbeita mér að axlunum og koma mér heim og knúsa fjölskyldunum mína og gefa konunum mína bóla. Ja, herru, þá ég komin heim og klukkan núna 9:30. Og þetta svo mikið að dóti, sko. Já, við ætlum að fara að gefa hérna, stráknum að borða. Þannig að ég ætla bara að enda þetta í dag, bara að takka aðeinslega fyrir áhorfið, mundu að lífið aðeinslega, njótum lífsins, takk fyrir mig.